Un coup résonne sous la glace du Wyoming, en 1882, comme un cœur luttant pour battre. Sarah Caldwell, veuve de 30 ans, endurcie par la perte et les mensonges d'une ville sans pitié, entend cet appel au bord d'un ruisseau gelé. Son courage, forgé dans le deuil, défiera la haine de Red Bluff et un Marshall corrompu. Mais que se passe-t-il quand une main tendue peut tout changer ou tout détruire? Abonnez-vous, activez la cloche et partagez d'où vous écoutez. La vérité que Sarah dévoilera dans la neige bouleversera-t-elle un monde de mensonges? Restez pour découvrir une saga de bravoure et de rédemption. Qui triomphera dans ce froid mordant? La neige tombait comme une sentence muette sur le haut plateau du Wyoming en cet hiver de 1882, ensevelissant les traces mais pas les souvenirs. Le ranch Lone Cottonwood se dressait, solitaire, dans une vallée figée par le gel, ses planches usées, défiant le vent qui hurlait comme un loup affamé. Sarah Caldwell, 30 ans, veuve au regard d'acier, y vivait dans un silence appris à la dure, depuis que son mari, Will, avait péri sous les sabots d'une milice en 1880, dans une soi-disant méprise que Red Bluff n'avait jamais daigné élucider. Avant lui, son père, Jacob, avait été pendu en 1875, accusé de collusion avec les Comanches, une justice expéditive qui lui avait enseigné que la vérité, ici, se payait en sang. Sarah, élevée sur un cheval, avait appris à panser des plaies avec des rênes, à lire des traces de sang séchées dans la neige, et à comprendre que le silence était parfois la seule armure contre un monde prêt à l'écraser. Ce jour-là, un après-midi gris comme du plomb, Sarah frappait la glace épaisse d'un fossé à bétail avec sa hache, le métal résonnant dans l'air mordant. Chaque coup était un défi à la solitude, chaque éclat de glace une réponse à Red Bluff, cette ville de bétail et de rumeurs, où Marshall Grady, avec son insigne luisante et son sourire de serpent, vendait la loi aux marchands de terre et aux barons du rail. Chaque bête perdue, chaque empreinte étrange, était une excuse pour resserrer le nœud coulant autour des Comanches, et Sarah, veuve indépendante vivant à l'écart, était une écharde dans leur chair, trop libre, trop intrépide, porteuse de l'ombre de deux mortes que la ville voulait oublier. Le vent portait l'odeur âcre de la neige et du bétail lorsque Sarah s'arrêta, la hache suspendue. Un son, faible mais rythmé, montait du ruisseau gelé à quelques pas. Un tapotement, pas paniqué, mais épuisé, comme si quelqu'un, quelque part, comptait ses dernières de respiration. Elle s'approcha, ses bottes crissant sur la croûte de neige, son souffle formant des volutes blanches dans l'air glacé. À travers la glace fissurée, épaisse comme un mur, elle distingua une forme sombre, piégée entre des rochers et des herbes aquatiques. Un homme, Comanche, le visage pâle, les yeux grands ouverts, fixés sur un ciel qu'il ne pouvait atteindre. Du sang teintait l'eau autour de sa jambe, et à son poignet, une corde de cuir nouée 3 fois, le signe d'un guide. Sarah s'immobilisa, son cœur cognant comme un marteau contre ses côtes. La logique hurlait de partir, de laisser la glace réclamer son dû. Red Bluff ne pardonnerait pas à une femme comme elle, déjà marquée par les murmures, d'avoir sauvé un sauvage. Grady transformait chaque Comanche en monstre pour nourrir la peur et justifier ses rapines. Mais alors, l'image de Will surgit, claire comme une flamme dans la tempête. Son refus de détourner les yeux face à l'injustice, son sang tachant la neige après que la milice l'eut brisé. Et avant lui, Jacob, murmurant à Sarah, « Enfant, qu'une main tendue valait plus qu'un fusil chargé. » Elle serra la hache, ses doigts engourdis par le froid, et frappa. La glace gémit sous les coups, chaque impact envoyant des éclats scintillants dans la lumière terne. Le sang perla des mains de Sarah, tachant la neige, mais elle continua, son souffle rauque, ses bras brûlants sous l'effort. Le tapotement faiblissait, un écho mourant, et elle cria, d'une voix avalée par le vent, « Tiens bon !»
La glace céda enfin, avec un craquement semblable à un coup de tonnerre, libérant une îlot noire et coupante. Sarah plongea les mains dans le courant, saisissant un manteau de cuir alourdi par le gel. L'homme était lourd, presque inerte, mais elle tira, ses bottes glissant sur la berge, son corps tremblant sous l'effort. Avec un dernier sursaut, elle le hissa sur la neige, où il s'effondra, sa poitrine se soulevant à peine. Il s'appelait Ethan, mais elle l'ignorait encore. Ses cheveux meuveux noirs, collés par l'eau, encadraient un visage marqué par la lutte. Une amulette en bois, gravée d'un faucon, pendait à son cou, luisant faiblement sous la lumière pâle. Sarah recula, la hache toujours en main, son regard balayant l'horizon où les patrouilles de Grady pouvaient m'y surgir. Lone Cottonwood était à 1 mile, et la nuit tombait, rapide comme un couperet. Elle ne pouvait le laisser ici, pas avec le froid qui mordait comme un chien enragé, ni avec Red Bluff qui chercherait un bouc émissaire. Elle pensa au cellier sous l'écurie, un abri secret où son père cachait des provisions. « Lève-toi » murmura-t-elle, sa voix ferme malgré la peur qui lui nouait les entrailles. Ethan ouvrit les yeux, sombre comme l'obsidienne, et hocha la tête, un éclat de volonté dans son regard. Sarah l'aida à se redresser, son bras frêle soutenant son poids, et ils s'enfoncèrent dans l'ombre de la vallée, la neige masquant leurs pas, mais pas le choix qu'elle venait de faire. Un choix qui pouvait la sauver ou la damner. Alors que la neige avalait leurs silhouettes dans la vallée, Sarah guidait Ethan vers Lone Cottonwood, son cœur battant au rythme du vent qui lacérait la nuit. Le cellier sous l'écurie, un caveau de terre où son père entassait autrefois des racines pour l'hiver, devint leur refuge. L'odeur humide du sol et du foin pourri emplissait l'air, et la lumière d'une lanterne à pétrole dansait sur les murs, jetant des ombres tordues comme des spectres du passé. Ethan s'effondra sur une couverture usée, sa jambe blessée gonflée, sa peau brûlante de fièvre. Sarah, le visage fermé, déchira un vieux châle pour panser la plaie, versant du whisky qui siffla sur la chair à vif, arrachant un grognement à Ethan. Elle travaillait avec la précision d'une femme qui avait recousu des hommes sur des pistes poussiéreuses, mais ses yeux, d'un gris d'ardoise, scrutaient son visage, cherchant la vérité derrière l'homme que Red Bluff aurait déjà pendu. Dehors, le blizzard hurlait, masquant les bruits du monde, mais Sarah savait que le temps jouait contre eux. Red Bluff, à quelques miles, vibrait de rumeurs. Une diligence d'or avait disparu dans la nuit, et Marshall Grady, avec sa voix mielleuse et ses mains avides, attisait la peur, accusant les Comanches d'un crime qu'il avait peut-être orchestré. Sarah avait vu ces hommes rôder près du ranch, leurs bottes laissant des empreintes dans la neige comme des promesses de violence. Elle s'agenouilla près d'Ethan, lui glissant une tasse de thé de saule, son amertume montant comme une vapeur âcre. Il but, grimacing, ses yeux sombres fixés sur elle, pleins d'une question muette. Pourquoi risquer tout pour lui? La fièvre d'Ethan empirait, son souffle rauque ponctuant le silence. Dans son délire, il murmurait des mots en comanche, durs et rythmés comme des sabots sur la pierre. Mais un mot revenait, clair comme un éclat de verre. Paix. Sarah, immobile, sentit un frisson qui n'était pas dû au froid. Elle repensa aux leçons de son père, Jacob, qui parlait des Comanches non comme des ombres à craindre, mais comme des hommes avec des serments et des pertes. Elle fouilla dans une caisse de bois, ses doigts, trouvant un carnet jauni, les pages de Jacob remplies de notes sur des accords avec des marchands, des avertissements sur Grady, qui avait vendu son père pour des terres Comanches. Chaque mot était une pierre dans une mosaïque de trahison, et Sarah comprit que la mort de Will, son mari, n'était pas un accident, mais un écho du même complot. Un craquement dehors la fit sursauter, la lanterne vacillant comme un cœur effrayé. Elle saisit un couteau à dépecer, sa lame usée, luisant sous la lumière. Ce n'était que le vent, faisant claquer une planche de l'écurie, mais la peur s'était insinuée,
froide comme l'eau du ruisseau. Red Bluff envoyait déjà des hommes, des visages familiers qui avaient mis partager le whisky de Will, mais dont les yeux brillaient maintenant d'une loyauté achetée. Sarah revint à Ethan, dont le délire s'apaisait, et tenta un échange. « Feu », dit-elle, désignant la flamme de la lanterne. Il hocha la tête, faible, et murmura « tabac », touchant le sol. Elle répéta « maladroite », et il esquissa un sourire, un fil ténu entre leurs mondes. « Oh », dit-elle montrant la tasse. « Paix », répondit-il, sa voix râpeuse. Chaque mot était un pont fragile, construit sous l'ombre de la potence que Grady dressait déjà. Mais la neige fondait par endroits, révélant des traces autour du ranch, comme des accusations gravées dans la terre. Sarah savait que les hommes de Grady viendraient bientôt, leurs fusils chargés de mensonges. Elle pensa au carnet de Jacob, à ces lignes qui pouvaient détruire Grady, mais aussi à Will, dont le sang avait taché la neige pour avoir trop parlé. Ethan, sentant sa tension, toucha l'amulette de faucon à son cou, sa voix brisée mais claire. « Accord, trahi. » Sarah comprit alors qu'il n'était pas un guerrier, mais un porteur de paix, piégé par la même cupidité qui avait tué son père et son mari. Le cellier, avec ses murs de terre, semblait se refermer comme un tombeau, et Sarah, le couteau toujours en main, sentit le poids d'un choix qui n'était plus seulement le sien. Dehors, un cheval hennit au loin, un son qui n'appartenait pas au vent, et son sang se glaça. La chasse avait commencé, et le refuge de Lone Cottonwood ne tiendrait plus longtemps face à la vérité qu'elle portait, aussi lourde qu'une pierre dans un torrent déchaîné. Le hennissement lointain résonnait encore dans les oreilles âmes de Sarah, un avertissement porté par le vent glacé, tandis que le cellier de Lone Cottonwood semblait se resserrer comme une mâchoire de fer. La nuit de 1882 enveloppait le Wyoming d'un voile de givre, et dans ce caveau de terre, où la lanterne crachait une lumière tremblante, Sarah Caldwell sentait le poids de la vérité qu'elle portait, une vérité aussi dangereuse qu'une balle chargée. Elle serra le carnet de son père, ses pages jaunies comme des os déterrés, et ses yeux, gris comme l'acier d'un colt, se posèrent en dessus sur Ethan, dont le souffle rauque perçait le silence. La chasse de Red Bluff approchait, et le temps, aussi impitoyable que le blizzard, s'épuisait. Sarah s'accroupit près de la lanterne, le carnet ouvert sur ses genoux, ses doigts suivant les lignes serrées de l'écriture de Jacob. Chaque note était un fil dans une toile de trahison, des accords rompus avec les Comanches, des terres promises puis volées, et le nom de Grady, griffonné comme une malédiction. Jacob avait vu la cupidité du Marshal, son alliance avec les barons du rail, qui voulaient aider le plateau pour leur voix d'acier, et il l'avait payé de sa vie. Sarah comprit, avec une clarté qui lui coupa le souffle, que la mort de Will, écrasé par la milice, était liée au même secret. La diligence d'or disparue n'était qu'un leurre, une fable tissée par Grady pour chasser les Comanches et s'emparer de leurs terres. Elle referma le carnet, ses mains tremblant non de froid, mais de rage, une colère aussi vive que le feu qui mourait dans le cellier. Ethan, adossé au mur, luttait contre la fièvre, ses yeux sombres suivant chaque mouvement de Sarah. Il parla, sa voix, un murmure brisé. Moi, envoyé pour parler. Paix. Il toucha l'amulette de faucon à son cou, ses doigts traçant les ailes gravées, et raconta dans un anglais haché comment il avait cru un homme blanc, un négociant qui promettait un passage sûr. Sa tribu l'avait suivi et le piège s'était refermé, une embuscade dans un défilé, des villes perdues dans la poussière. Ethan, porteur d'un serment de paix, était devenu un fugitif, traqué jusqu'au ruisseau où Sarah l'avait trouvé. Ces mots, lourds comme des pierres, firent écho aux pertes de Sarah, et elle sentit pour la première fois un lien plus fort que la peur, une défiance commune contre un monde bâti sur des mensonges. Elle tendit le carnet à Ethan, désignant le nom de Grady.
Lui, dit-elle, sa voix basse mais ferme, il a tué mon père, mon mari. Il veut votre terre. Ethan hocha la tête, ses yeux brillants d'une lueur nouvelle, non plus de fièvre, mais de compréhension. Ils échangèrent encore, construisant un pont fragile entre leurs langues. Sarah montra le mur de terre. Pierre. Ethan répondit « Toz ». Elle toucha le carnet « Vérité ». Il murmura « Naka ». Chaque mot était un clou enfoncé dans le cercueil des mensonges de Red Bluff, et Sarah, malgré le danger, sentit une étincelle d'espoir, un feu que des histoires comme la leur pouvaient pas regarder vivant. Si ce récit vous touche, abonnez-vous et partagez d'où vous écoutez, pour que ces flammes de vérité continuent par de brûler. Vos voix comptent, comme celle de Sarah dans cette nuit sans fin. Mais l'aube approchait, et avec elle, les hommes de Grady. Sarah entendit des pas lourds dehors, des voix étouffées par la neige, mais trop proches. Elle éteignit la lanterne, plongeant le cellier dans une obscurité épaisse, et saisit son couteau à dépecer, sa lame usée comme une vieille promesse. Ethan, malgré sa faiblesse, se redressa, prêt à se battre, son amulette luisant faiblement dans le noir. Sarah murmura « Reste ici ». Elle grimpa les marches du cellier, entr'ouvrant la trappe pour voir 3 silhouettes près de l'écurie, leurs lanternes trouant la nuit. L'un d'eux, un ancien compagnon de Will, parlait de traces dans la neige, de Comanches de cachés. Sarah reconnut sa voix, mais aussi son hésitation, une fissure dans la loyauté achetée par Grady. Elle referma la trappe, son esprit courant comme un cheval sauvage. Le carnet était une arme, mais le montrer trop tôt la condamnerait. Ethan, sentant son trouble, toucha son bras, sa voix un souffle. « Toi, forte !» Sarah hocha la tête, le couteau serré, et comprit que la vérité, comme le faucon d'Ethan, devait voler, même sous les balles. Dehors, les voix se rapprochaient, et le cellier, jadis un abri, devenait une cage. La neige ne cacherait plus leurs traces, et Sarah, avec le carnet dans une main et le couteau dans l'autre, sut que l'heure de courir ou de se battre approchait, rapide comme un orage sur le plateau. Alors que l'orage menaçait d'éclater sur le plateau, les voix des hommes de Grady se rapprochaient, leurs lanternes perçant la nuit comme des yeux de loups affamés. Sarah referma la trappe du cellier avec un claquement sourd, son souffle court, le carnet de Jacob glissé dans sa ceinture et le couteau à dépecer serré dans sa main. L'aube de 1882 rampait sur le Wyoming, un voile gris dévoilant Lone Cottonwood, où la neige, à demi fondue, trahissait chaque pas. Sarah savait que le refuge n'était plus qu'un piège, et dans l'obscurité du cellier, les yeux d'Ethan, luisants comme des braises, lui disaient qu'il le savait aussi. Elle murmura, sa voix, un fil d'acier. « Prépare-toi, ils arrivent. » Le jour se leva, froid et tranchant, lorsque les sabots des chevaux martelèrent pour la vallée, un roulement de tonnerre qui fit trembler les murs de l'écurie. Sarah grimpa hors du cellier, Ethan derrière elle, sa jambe blessée le ralentissant mais son amulette de faucon scintillant comme un défi. Dehors, la vieille de jument de Will, ultime relique de son mari, hennit, paniquée, avant qu'un coup de feu ne la fît s'effondrer, son sang tachant la neige comme une accusation. Sarah étouffa un cri, sa poitrine serrée, mais ses yeux restèrent secs, fixés sur la dizaine d'hommes qui encerclaient Bont, le ranch. Grady, au centre, son insigne luisant sous la lumière pâle, brandissait un sourire venimeux. « Fin du jeu, Caldwell », lança-t-il sa voix graisseuse. « Livrer un Comanche ou pendre avec lui. » Sarah, immobile, sentit le poids d'eau du carnet contre sa peau, ses pages comme une arme encore cachée. Elle avança, le couteau bas, et répondit, ses mots coupants comme le vent. « Pas un tueur, Grady. Tu mens pour voler leur terre, comme tu as tué Will. » La foule, un mélange de chasseurs de primes et de fermiers endettés, murmura, certains fusils s'abaissant légèrement. Grady ricana, mais ses yeux trahissaient une fissure,
une peur que la vérité, comme un torrent, puisse l'emporter. Il fit un pas, son revolver dégainé, et ordonna qu'on fouille l'écurie. 2 hommes arrachèrent la trappe du cellier, traînant Ethan au jour, ses mains liées, son visage marqué mais si fier. Sarah fut saisie, ses poignets entravés par une corde rêche, et poussée vers le ruisseau gelé où elle avait sauvé Ethan. Grady, savourant son triomphe, la força à s'agenouiller dans la neige, le canon de son arme frôlant sa tempe. « Confesse, grogna-t-il, ou je t'enterre avec ton sauvage. » Mais Sarah, le menton levé, commença à parler, sa voix claire, portée par le vent. Elle nomma les morts, Jacob, pendu pour des mensonges, Will, brisé pour avoir vu trop clair, et les Comanches, massacrés pour leur terre. Elle arracha le carnet de sa ceinture, ses pages claquant comme un étendard, et lut les preuves de Jacob, les contrats trahis, les pots de vin de Grady au baron du rail, la diligence d'or volée par ses propres hommes. Un silence lourd s'abattit, seulement brisé par le craquement de la glace sous les bottes. Ethan, droit malgré ses liens, leva son amulette de faucon, sa voix rauque mais ferme. « Paix, pas guerre. » Un chasseur de primes, un homme buriné, nommé Amos, qui avait autrefois partagé un feu avec Will, baissa son arme, ses yeux troublés. « Elle dit vrai, » marmonna-t-il, sa voix gagnant en force. « J'ai vu les chariots de Grady, pas de Comanches. » Un autre, un jeune fermier, avoua avoir été payé pour taire un feu allumé par les hommes du Marshal, pas par des mâts sauvages. La foule vacilla, les fusils s'abaissant davantage, et Grady, le visage cramoisi, hurla « Traître, vous croyez une folle ?» Mais alors, un grondement monta de l'horizon, un roulement de sabots qui fit trembler la terre. Des cavaliers Comanches émergèrent des collines, leurs silhouettes sombres contre le ciel pâle, leurs lances de baissées, mais prêtes. Ils ne chargèrent pas, restant immobiles, une présence aussi pesante qu'une montagne. Ethan leva son amulette, un signal, et un ancien, au visage creusé comme un canyon, s'avança. « Nous voulons la paix, » dit-il, son anglais lent mais lourd, « pas votre sang. » Grady, tremblant, pointa son revolver sur Sarah, mais avant qu'il ne tire, Amos leva son fusil et tira, faisant voler l'arme du Marshal dans la neige, son cri de douleur déchirant l'air. La foule se fractura, 2 hommes saisissant Grady, ses mensonges s'effondrant comme un château de cartes sous le vent du Wyoming. Sarah, libérée par Amos, se releva, le carnet toujours en main, son regard fixé sur les cavaliers Comanches, dont la présence muette scellait la fin du règne de Grady. La neige, tachée de sang et de vérité, portait désormais l'empreinte d'un combat qui n'était pas fini, mais dont l'écho résonnerait au-delà de Lone Cottonwood. Alors que l'écho du combat s'évanouissait dans la vallée, la neige tachée de sang semblait murmurer une vérité nouvelle, et Sarah, le carnet de Jacob serré contre elle, sentait le regard des cavaliers Comanches peser comme une montagne silencieuse. L'aube de 1882, pâle et tranchante, baignait le Wyoming d'une lumière qui révélait Lone Cottonwood, non plus comme un refuge, mais comme un champ de bataille où la vérité avait enfin percé. Grady, entravé par ses propres hommes, crachait des injures, son insigne terni roulant dans la boue, mais Sarah, debout, les yeux fixés sur l'horizon, savait que ce n'était qu'un début, un premier pas dans un monde où la justice restait aussi rare qu'un ruisseau en été. Les cavaliers Comanches, immobiles sur leurs poneys, formaient une ligne sombre contre les collines, leurs plumes d'aigle frémissant dans le vent qui s'apaisait. L'ancien, dont le visage portait les rides d'un canyon, s'avança seul, son regard croisant celui d'Ethan, toujours lié mais droit, l'amulette de faucon luisante à son cou. Il parla, sa voix un grondement bas en comanche, et Ethan traduisit, ses mots hachés mais clairs. « Nous honorons la femme qui a brisé la glace. » Sarah, immobile, sentit son cœur cogner, non de peur,
mais d'une reconnaissance qu'elle n'avait jamais connue. L'ancien tendit une main, offrant une plume d'aigle, fine et noire, qu'Ethan prit avant de la passer à Sarah. « Pour ton courage, » dit-il, ses yeux sombres, brillant d'une chaleur qui contrastait avec le froid du plateau. Grady, traîné par Amos et un fermier, hurla, sa voix brisée. « Vous regretterez ça, sauvage !» Mais ces mots se perdirent dans l'air, et Amos, le chasseur de primes, cracha dans la neige, son regard dur fixé sur le marshal déchu. « C'est fini, Grady, » grogna-t-il. « Tes mensonges ont coûté trop de vies. » La foule, jadis unie par la peur, se dispersa en murmures, certains baissant les yeux, honteux, d'autres fixant Sarah avec un respect mêlé de crainte. Elle ne dit rien, le carnet toujours en main, mais ses pensées courant vers Jacob et Will, dont les morts, enfin vengés, semblaient apaiser les vents du Wyoming. Ethan, libéré de ses cordes par un jeune fermier, s'approcha de Sarah, sa démarche lente mais assurée malgré sa blessure. Il ôta l'amulette de faucon de son cou, la pressant dans sa paume, ses doigts effleurant les siens, rugueux mais chauds. « Cœur fort », murmura-t-il, son anglais rauque chargé d'un poids qu'aucun mot ne pouvait porter. Sarah referma la main sur le bois gravé, ses arêtes mordant sa peau, et hocha la tête, incapable de parler. Ce n'était pas une promesse de protection, mais un pacte entre deux âmes marqué de par la perte, un serment muet que la vérité, comme ce faucon, volerait toujours, même dans la tempête. Les Comanches tournèrent leurs poneys, leurs silhouettes s'effaçant dans les collines, laissant derrière eux un silence plus lourd que le tonnerre. Sarah et Amos échangèrent un regard, et il tendit le carnet à un cavalier solitaire, un juge itinérant qui passait par Red Bluff, promettant que les preuves de Jacob atteindraient une cour honnête. La foule partit, emmenant Grady, dont les cris s'éteignirent dans la vallée, et Sarah resta seule près du ruisseau gelé, la plume d'aigle et l'amulette dans ses mains. La jument de Will gisait immobile, une perte qui brûlait comme une braise, mais Sarah, en regardant la neige fondre sous un soleil timide, sentit une force nouvelle, non celle d'une veuve brisée, mais d'une femme qui avait fissuré un monde de mensonges. Lon Cottonwood, battu par les vents, restait debout, et Red Bluff, bien que lente à changer, portait désormais les cicatrices de cet affrontement. Certains, dans les saloons, murmuraient encore « traîtresse » en voyant Sarah, mais d'autres, des fermiers aux mains calleuses, inclinaient la tête, reconnaissant la fille de Jacob, la femme de Will. Elle rangea le carnet dans l'écurie, à côté des outils de son père, et garda l'amulette sur elle, un rappel que la vérité, même fragile, pouvait couper comme une lame. Le printemps approchait, ses premières pommiers touches-mots vertes perçant la neige, et Sarah, en sellant un nouveau cheval, sut que son combat, comme le faucon, n'était pas fini, mais qu'il volerait désormais sous un ciel plus clair, où les ombres de Red Bluff ne régnaient plus seules. L'écho de Sarah résonne encore dans les neiges du Wyoming, un cri de vérité qui défie l'oubli. Qu'est-ce qui vous a marqué dans son combat? Sa force face à Grady ou le faucon qui unit deux mondes? Partagez vos pensées et d'où vous écoutez, vos voix font vivre cette histoire. Nous sommes reconnaissants d'avoir parcouru ce chemin avec vous, à travers la glace et le courage. Restez pour d'autres récits où la bravoure perce l'ombre. À bientôt dans un nouveau chapitre où le vent porte encore des promesses.